Góðan daginn. Nú hefst 269. fundur sveitarstjórnar Dalabyggðar. Byrjum aðeins og seint vegna tæknilega örleika. Þeir eru aðeins búin að hrjá okkur þessa síðustu fundi en við erum rosa glöð að Kristján sé hérna hjálpa okkur í dag. En áður en við höldum til boðaðra dagskrá eru hér nokkur mál sem ég ætla að leggja til að verði bætt við á dagskrá. En lagt til að mál númer 25.03.006 úrgangsþjónusta verðskrá söfnunarstöðvar verði bætt á dagskrá og verði mál númer 4. Lagt til að mál númer 26.02.006 mötuneyti Auðarskóla verði bætt á dagskrá og verði mál númer 6. Lagt til að mál númer 24.05.006 húsnæði viðbragðsaðila viljayfirlýsing verði bætt á dagskrá og verði mál númer 7. Lagt til að mál númer 26.04.005F fundagerð byggðarráðs Dalabyggðar frá fundi númer 350 verði bætt á dagskrá og verði mál númer 10. Lagt til að mál númer 26.04.001F fundagerð umhverfis- og skipulagsnefndar Dalabyggðar frá fundi númer 164 verði bætt á dagskrá og verði mál númer 12. Lagt til að mál númer 26.05.014 staða húsnæðis uppbyggingar í Dalabyggð verði bætt á dagskrá og verði mál númer 21. Lagt til að mál númer 26.05.013 kjörtímabili 2022 til 2026 verði bætt á dagskrá og verði mál númer 23. Aðrir liðir færist til samkvæmt framangreindu. Einhver sem vil ræða þetta eða mótmæla? Nei, það skoðast þá samþykkt og þá höldum við í almenna dagskrá. Dagskrárliður númer 1 fjárhagsáætlun 2026 viðauki 2. Á 350. fundi byggðarráðs var tillaga að viðauka 2 við fjárhagsáætlun 2026 samþykkt og vísa til staðfestingar í sveitarstjórn. Einhver sem vil ræða viðauka 2? Bjarki, gjörðu svo vel. Oddviti ágæta sveitarstjórn, þar sem að viðauki 2 inniber í rauninni eftirfarandi og sem snýr að rekstrarkostnaði í A-hluta A-sjóðs að þá það hækkun upp á 2 milljónir vegna breytinga á launakjörum sveitarstjórnarfulltrúa og síðan stoppkostnaður vegna skammtímavistunar í Holti sem að Dalabyggð hefur samþykkt ásamt öðrum sveitarfélögum á Vesturlandi verða aðili að. Þar það 160.000 krónur. Þannig að áhrif þessa rekstrarmegin eru að kostnaður A-hluta hækkar 2.160.000 og þá til lækkunar á handbæru fé. Síðan það eignfærslumegin að þá erum við að loka framkvæmdakostnaðinum varðandi íþróttamannvirkja og tengdra verkefna sem var farið í samhliða. Þar erum við að hækka framkvæmdaliðin 60 milljónir hvað þann þátt varðar á árinu 2026. Síðan það hlutdeild og framlag Dalabyggðar í gerð sjóvarnargarðs hér í Búðardal upp á 1,9 milljónir, reyndar bólar ekki ennþá á útboði vegagerðarinnar á þeim þætti, þannig að en við teljum rétt samt sem áður að hafa þetta með í okkar áætlunum. Og síðan það Dalaveitur vegna hitaveitu lagna á Laugum hækkun 7 milljónir, þannig að samtals eignfærslur eru þá sem nemur þessum upphæðum og þá til lækkunar á handbæru fé og áhrif þessa á rekstur og rekstraráætlun ársins 2026 að við áætlum tapið þá verða 18,5 milljónir á árinu. Og eins rétt að nefna það að við erum að skoða og leggja mat á mögulega fjármagnsþörf aukna með tilliti til lántöku og mun það liggja fyrir á næstu dögum. Takk. Takk fyrir þetta, Bjarki. Fleiri sem vilja ræða viðauka 2? Skúli, gjörðu svo vel. Oddviti, góða sveitarstjórnarmenn. Mig langar aðeins að nefna að Bjarki fór yfir að það 60 milljónir sem fara þarna í aukið framkvæmdafé. Ég vil sérstaklega taka það fram að kostnaður við íþróttamannvirkið sjálft hefur ekkert farið fram úr áætlun. Og þessar 60 milljónir þær eru aðalega í aukaverkun sem að sveitarstjórn hefur samþykkt eins og geymslunni, sánanu, við tókum hér plönin, malbyggju og það. Þannig að það sé bara á hreinu og
Ég held að við getum verið virkilega stolt bara af því hvernig við höfum náð því að fjármagna þetta íþróttahús á þessu verði og að það skildi standast öll fjárhagsáætlun og tilboðið eins og það bara var lagt til. Þannig að ég bara segi takk kærlega þeir sem að stóðu að því að fylgja þessu eftir og vildi bara koma þessum framfæri að þetta væri ekki auka verk á íþróttamannvirkinu. Takk. Takk fyrir þetta Skúli, gott að taka þetta fram. Fleiri sem vilja ræða viðauka 2? Þá legg ég hann til staðfestingar sveitarstjórnar. Þeir sem eru samþykkir viðauka 2 gefur merki. Hann er samþykktur samhljóða. Dagskrárlið númer 2 er mál númer 26.03.020, reglur garðslátt fyrir öryrkja og ellilífeyrisþega endurskoðun. En framlagðar eru nýjar reglur garðslátt elli- og öryrkjalífeyrisþega í Dalabyggð. Byggðarráð samþykkti framkomna tillögu á 349. fundi sínum og vísaði til staðfestingar í sveitarstjórn. Einhver sem vill ræða þessar uppfærðu reglur? Bjarki, gjörðu svo vel. Oddviti, sveitarstjórn og aðrir tilreyndur. Hér er í rauninni gagngerar, endurbætur á reglum garðslátt elli- og örorkulífeyrisþega í Dalabyggð að ræða og tillögu að þeim. Það er reglur sem við höfum fylgt núna undanfarin ár eru að grunni til síðan 2015 ef ég man rétt og hafa ekki orðið neina breytingar og við í rauninni við yfirferð á reglunum okkar og við samanburð á reglum sveitarfélaga allt í kring að þá sáum við að það var fullt tilefni til að fara yfir og leggja til breytingar á þessum reglum og uglust vakna einhverjar spurningar af þeim sem hafa verið notendur að regluverkinu en við reynum að útskýra þær á bæði heimasíðu og eins í samtölum þá í kjölfarið ef sveitarstjórn samþykkir reglurnar og ef að þessar reglur öðlast staðfestingu hér á þessum fundi á eftir að þá í rauninni taka þær gildi 1. júní næstkomandi, þar að segja leið og vertíðin í garðslætti hefst. En ég svara spurningum ef einhverjar eru hér á fundinum. Takk. Takk fyrir þetta Bjarki. Fleiri sem vilja ræða reglur garðslátt? Svo virðist ekki vera, þá legg ég reglurnar til staðfestingar við sveitarstjórn. Þeir sem eru samþykkir reglunum uppfærðum gefur merki. Þær eru samþykktar samhljóða. Dagskrárlið númer 3 er 26.04.010, gjaldskrá Brunavarna Dala, Reykhóla og Stranda og slökkvilið Dalabyggðar 2026. En framlögð er tillaga að uppfærði gjaldskrá Brunavarna Dala, Reykhóla og Stranda og slökkvilið Dalabyggðar fyrir árið 2026. Byggðarráð samþykkti framkomna tillögu á 349. fundi sínum og vísaði til staðfestingar í sveitarstjórn. Einhver sem vil ræða þessa gjaldskrá? Bjarki, gjörðu svo vel. Oddviti, sveitarstjórn og aðrir tilreyndur, bara í rauninni til útskýringar að þá erum við að breyta gjaldskráni ekki efnislega á neinn hátt heldur í rauninni að breyta upphæðum í samræmi við vísitölubbreytingar á milli ára og ástæðan fyrir því að við erum að þessu í maí er í rauninni að það eru vísitölur sem stuðst er við að það liggi ekki fyrir að fullu fyrir í aprílmánuði. En ég svara spurningum ef einhverjar eru. Takk. Takk Bjarki. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo veist ekki vera, þá legg ég þessar reglur, þessa gjaldskrá fyrir sveitarstjórn til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir gefur merki. Og hún er samþykkt samhljóða. Næst er það dagskrárliður númer 4 sem er mál númer 25.03.006, úrgangsþjónusta, verðskrá söfnunarstöðvar. En á 349. fundi byggðarráðs var fjallað verðskrá söfnunarstöðvar úrgangs í Búðardal og eftirfarandi bókað. Kristján Ingi kynnti stöðu mála. Byggðarráð þakkar Kristján Inga fyrir yfirferðina og fól honum og sveitarstjóra að útferða tillögu að gjaldskrá söfnunarstöðvar úrgangs í Búðardal fyrir fund sveitarstjórnar 13. maí næstkomandi. Hér er framlögð tillaga að gjaldskrá söfnunarstöðvar til umræðu í sveitarstjórn.
Einhver sem vill ræða verðskrá söfnunarstöðvar? Bjarki, gjörðu svo vel. Oddviti, ágæta sveitarstjórn og aðri tilheyrendur. Hér erum við í rauninni að koma á laggirnar gjaldskrá fyrir söfnunarstöðun okkar í Búðardal í rauninni í samræmi við þau útboðsgögn og útboðsáform sem við vorum með í gangi þegar var farið í nýtt útboð varðandi úrgangsþjónustuna og við erum með samning við sama aðila og hefur þjónustu okkar undanfarin ár, þar segja Íslenska Gámafélagið og þessi gjaldskrá sem að hér er til afgreiðslu sveitarstjórnar í rauninni er unnin í samráði við verktakan sem að sér rekstur svæðisins og með tilkomu þessarar gjaldheimtu að þá erum við í rauninni að færa það bil fjórðung af kostnaði þeim sem að á Dalabyggð hefur legið yfir í þjónustugjöldin. Þannig að það sé sagt 25% af þeim kostnaði sem að hefur kostað okkur að reka svæðið færist nú til þeirra sem að nýta og nota þjónustuna, þar með talið verktaka og rekstraraðila og annars líka. Takk. Takk Bjarki. Fleiri sem vilja ræða verðskrá söfnunarstöðvar? Þá legg ég gjaldskrána til staðfestingar fyrir sveitarstjórn þeir sem eru samþykkir gefumerki. Hún er samþykkt samhljóða. Næst er það dagskrárliður númer 5 sem er mál númer 26.02.005 restingar fyrir Dalabyggð. Byggðarráð vísaði fyrirliggjandi samkomulagi til staðfestingar í sveitarstjórn á 349. fundi sínum. Einhver sem vill ræða samkomulagið fyrirliggjandi? Svo virðist ekki vera. Þá legg ég þetta til samþykktar hjá sveitarstjórn. Þeir sem eru samþykkir fyrirliggjandi samkomulagi gefumerki. Það er samþykkt samhljóða. Dagskrárliður númer 6 er mál númer 26.02.006 mötuneyti Auðarskóla. Byggðarráð vísaði fyrirliggjandi samkomulagi með áorðnum breytingum til staðfestingar í sveitarstjórn á 350. fundi sínum. Einhver sem vill ræða þetta samkomulag? Svo virðist ekki vera. Þá legg ég fyrir sveitarstjórn til staðfestingar. Þeir sem eru samþykkir samkomulaginu gefi merki. Og það er samþykkt samhljóða. Næst er það dagskrárliður númer 7 sem er mál númer 24.05.006 húsnæði viðbragðsaðila, viljayfirlýsing. Framlög til staðfestingar á sveitarstjórn er fyrirliggjandi viljayfirlýsing Dalabyggðar við björgunarsveitina Ósk aðstöðu fyrir slökkvilið Dalabyggðar. Einhver sem vill ræða þessa viljayfirlýsingu? Bjarki, gjörðu svo vel. Oddviti, sveitarstjórn og aðri tilheyrendur. Það er ánægjulegt að standa hér og kynna þessa tillögu að viljayfirlýsingu við björgunarsveitina Ósk, eða þar að segja á milli Dalabyggðar og björgunarsveitarinnar mögulega samþættingu og samnýtingu á húsnæði sveitarinnar að Vesturbraut 12. Húsnæðismál slökkvilis Dalabyggðar hefur lengi legið fyrir að þyrfti að taka ákveðnum tökum og reyna að finna lausn og við höfum svo sem nú er þetta að segja árabil verið í samskiptum við ríkisvaldið varðandi það að koma upp sameiginlegu húsnæði viðbragðsaðila hér í Dölum af því að það er ekki bara slökkvilið Dalabyggðar sem er á hrakhólum heldur lögreglan er svo sannarlega á hrakhólum hér í Dölum og sjúkrabílar heilbrigðisstofnunar hafa verið það líka. En það er komin lausn á það, samkvæmt upplýsingum frá Heilbrigðisstofnun Vesturlands, að það verður byggt við heilsugæsluna hér í Búðardal sem er gleðiefni og bara gott að það sé ákveðið og öllum til heilla að mínu mati. En eftir stendur að við erum á hrakhólum og þessi möguleiki sem opnaðist núna fyrir ekki löngu síðan að Dalabyggð gerist leigutaki hjá björgunarsveitinni gefur okkur tækifæri til að hugsa málin upp á nýtt og færa slökkviliðið úr því húsnæði sem það er hér við miðbrautina og þar með líka opnast sá möguleiki að við úthlutun þeirri lóð undir mögulega íbúðarhúsnæði
alltaf 6 íbúða hús sem að geti rúmast á þeirri lóð, 2 hæða. Þannig að þessi viljayfirlýsing allavega farið af stað með hana í því ljósi að mögulega hefur hún ákveðin ruðningsáhrif á aðra þætti hér í Dölum. Fyrir utan það að skapa slökkviliðinu okkar allt aðrar vinnuaðstæður og fyrir þann búnað sem að líka til að geyma. Þannig að ég sé mikil tækifæri í þessu. Auðvitað hefur viljayfirlýsing í rauninni ekki enga skuldbindandi þýðingu en ákveðin skilaboð til okkar sem að höldum utan reksturinn að vinna samkvæmt þá texta í viljayfirlýsingu og ég viss það að björgunarsveitin tilbúin í þennan dans með okkur samanber samskipt okkar við forsvarsmenn sveitarinnar undanfarna daga. En ég svara spurningum ef einhverjar eru. Takk. Takk fyrir þetta, Bjarki. Fleiri sem vilja ræða viljayfirlýsinguna? Svo virðist ekki vera. Þá legg ég hana fram til staðfestingar í sveitarstjórn. Þeir sem eru samþykkir viljayfirlýsingunni gefi merki. Og hún samþykkt samhljóða. Næsti dagskrárliður mál númer 25-10-029, aðalskipulagsbreyting Hvannármiðlun. Ég ætla að gefa Guðlaugu orði. Gjörðu svo vel. Oddviti, ágætu sveitarstjórnarmenn. Á fundi umhverfisskipulagsnefndar í gær var samþykkt breyting á aðalskipulagi Dalabyggðar og það þarf að leggja það fyrir sveitarstjórn líka. Þetta varðar Hvannármiðlun eða sem sagt miðlunarlón til þess að jafna rennsli í Fáskrúð, einnig að veiðiánum með okkar hérna í Dölum. Og tillagan sem var samþykkt í gær og hér til umfjöllunar, tillaga að aðalskipulagsbreytingu vegna Hvannármiðlunar hefur verið í auglýsingaferli sem lauk þann 11. maí síðastliðinn og hér lögð fram til endanlegrar afgreiðslu í umhverfisskipulagsnefnd Dalabyggðar. Samþykkt með lagfæringum eftir athugasemdir umsagnaraðila með 1. málsgrein 32. greinar skipulagslaga til hliðsjónar og vísa til staðfestingar í sveitarstjórn og hér með lögð fram til staðfestingar í sveitarstjórn. Takk fyrir þetta, Guðlaug. Einhver sem vil ræða þessa aðalskipulagsbreytingu? Þá legg ég hana fram til samþykktar hjá sveitarstjórn. Þeir sem eru samþykkir gefa merki. Það samþykkt samhljóða. Næsta það fundargerðir til kynningar. Mál númer 9 dagskrárliður númer 9 mál númer 26-04-002F. Byggðaráð Dalabyggðar, fundur 349. Einhver sem vil ræða þá fundargerð? Þá það dagskrárliður númer 10 sem mál númer 26-04-005F. Byggðaráð Dalabyggðar, fundur 350. Einar Jón, gjörðu svo vel. Ágætu sveitarstjórnarfulltrúar. Ég ætlaði nú bara að nota tækifærið örstutt og tala aðeins lið 2 Lauga í Sæliðsdal. Ég ætlaði nú kannski bara misnota aðstöðuna mína og koma í síðasta skipti upp sem sveitarstjórnarfulltrúi og ræða þessi mál. Ég lagðist nú ekki í þá rannsókn að vinna að finna út hve oft ég hef tekið til máls undir einhverju sem tengist Laugum á þessum 8 árum sem að ég hef verið í sveitarstjórn. Aðal umræðan fór nú fram 2018-2020 þegar voru töluverð átök þetta. Ég vil nú kannski bara fagna því að það lítur út fyrir að þetta sé nú kannski alveg að klárast núna. Og við séum í raun og veru bara að ljúka þessu og þetta kannski sýnir bæði okkur en líka bara íbúum sem að höfðu ýmsar skoðanir á þessu máli og hafa haft náttúrulega bara mjög lengi að það flókið mál að selja eignir og það ýmsir angar á svona málum og ég held að við sé það alveg að selja til þeim svona eign gegn að því að fá hann til þeim bara staðgreitað annað. Það orðið kannski mjög erfitt í dag og auðvitað það búið að fylgja líka þessari sveitarstjórn á þessu kjörtímabili að við höfum selt fleiri eignir og en afraksturinn hefur líka kannski sést á þessu kjörtímabili hvað við höfum síðan geta gert fyrir þessa peninga en ég vil kannski bara fyrst og síðast þakka fyrir að þetta að klárast og það komið mikið líf inn á Laugum sem var aðal tilgangurum með því að selja þetta. Takk.
Takk fyrir þetta Einar. Fleiri sem vilja ræða við fundargerð fyrir byggðar á Dalabyggðar, fund 350. Svo veist ekki vera. Þá förum við í dagskrárlið númer 11 sem fræðslunefnd Dalabyggðar, fundur 150. Eitthvað svo vil ræða þann lið. Við viljum kannski vekja athygli á þarna var verið að ræða akstur framhaldsskólanema úr Búðardal en núna að ljúka því verkefni sem við fengum styrk fyrir frá Byggðastofnun gegnum Byggðastofnun. Við höfum verið að keyra framhaldsskólanemendur á mánudögum og föstudögum, 3 ferðir í viku sem Dalabyggð hefur verið að sjá verið nýtt að hluta en ekki nógu vel og því miður peningarnir búinir núna þannig að þessar ferðir eru að falla niður. En ég vona bara að við getum prófað þetta aftur í framtíðinni. Allavega tilrauna verkefni en leitt að þetta skulle vera klárast núna. Það verður gaman að sjá hvað framtíðin byrjar skauti sér varðandi framhaldsskóla í Dalabyggð. Eitthvað fleiri sem vilja taka til máls? Nei, þá förum við í dagskrárlið númer 12 sem mál númer 2604-001F, umhverfis- og skipulagsnefnd Dalabyggðar, fundur 164. Eitthvað svo vil ræða þá fundargerð. Svo veist ekki vera. Dagskrárlið númer 13 mál 2510-05F, atvinnumálanefnd Dalabyggðar, fundur 57. Eitthvað svo vil ræða þá fundargerð. Svo veist ekki vera. Dagskrárlið númer 14 mál 2603-006F, menningarmálanefnd Dalabyggðar, fundur 49. Eitthvað svo vil ræða þá fundargerð. Nei, svo veist ekki vera. Dagskrárlið númer 15 fundargerðir Sambands íslenskra sveitarfélaga. Eitthvað svo vil ræða þær fundargerðir. Svo veist ekki vera. Dagskrárliður númer 16 mál 2601-006 fundargerðir Breiðafjarðarnefndar 2026. Eitthvað sem vil ræða þær fundargerðir? Nei. Þá það mál til kynninga. Dagskrárliður númer 18 mál 2604-014 aðalfundarboð landskerfis bókasafna 2026. Eitthvað sem vil ræða fundarboðið? Nei. Dagskrárliður númer 19 mál 2605-004 umsókn frumvarp til laga breytinga á lögum jöfnun kostnaðar við dreifingu raforku. Eitthvað sem vil ræða þennan lið? Svo veist ekki vera. Dagskrárliður númer 20 mál 2605-008 ársfundur Brák íbúðafélags HSES. Eitthvað sem vil ræða þennan dagskrárlið? Nei. Dagskrárliður númer 21 mál 2605-014 staða húsnæðisuppbyggingar í Dalabyggð. Meðfylgjandi yfirlit frá húsnæðismannvirkja og skipulagsstofnun vegna stöðu húsnæðisuppbyggingar í sveitarfélaginu og verkefna sveitarstjórnar á sviði húsnæðis- og skipulagsmála. Í bréfinu meðal annars fjallað niðurstöður árlegrar samantektar HMS á húsnæðisáætlunum sveitarfélaga, stöðu íbúðaruppbyggingar og lóðaúthlutunar, auk þess sem vakin athygli á þeim verkefnum sem nýkjörnar sveitarstjórnir standa frammi fyrir að loknum sveitarstjórnarkosningum. Þar á meðal vísað til skyldu sveitarstjórna til að meta hvort ástæða sé til að endurskoða aðalskipulag og eftir atvikum svæðisskipulag í ljósi landsskipulagsstefnu og annarra stefnumarkandi forsenda. HMS hyggst á næstu misserum funda með sveitarstjórnum land allt til að ræða stöðu og áskoranir í húsnæðis- og skipulagsmálum og hvernig stofnunin getur stutt við sveitarfélögin í þeirri vinnu. Svo vil ræða þennan lið? Það virðist ekki vera. Dagskrárliður númer 22 mál 2601-009 skýrsla sveitarstjóra. Gjörðu svo vel, Bjarki. Oddviti, ágæta sveitarstjórn, það er tilheyrendur. Örfáir móla frá mér hér. Íbúafjöldin okkar núna miðað við þann 2. maí síðastliðinn 675 íbúar hér í Dölum
voru 677 2. apríl, þannig að þetta er svona aðeins rokkandi til og frá. Flest höfum við orðið 678 eða 9 í mann rétt núna í upphafi árs. Þannig að þetta er til og frá aðeins og kem aðeins betur inn á það hvað kann að valda því að við færumst ekki ofar hér aðeins seinna í þessari skýrslu. Nú starfsemi íþróttamiðstöðvarinnar okkar, hún fer vel af stað og er notkun með ágætum og það er gaman að sjá þessa dagana núna, til dæmis að það er nýjung, að það eru rútur hér að renna að með krakka sem er í skólaferðalagi og er að fara í sund og skapar líf hér á svæðinu hjá okkur og vonandi verður framhald á heimsóknum til okkar í mannvirkið. Síðast í morgun var hópur utan á Snæfellsnesi bara að fá að skoða húsið og röltum, þannig að þetta vekur athygli og er það gott. Nú, miðjan apríl settum við í loftið auglýsingu þar sem óskað var eftir umsjónarmanni fyrir vinnuskólann okkar í sumar í ca. 80% starfshlutfall. Það er stutt frá því að segja að það hafa engar umsóknir ennþá borist, þannig að við erum að reyna að leita leiða til að geta boðið upp á vinnuskólann þó að verði styttri tíma heldur en vant er í sumar og vonandi skýrist það strax bara upp úr helginni hvernig það verður. Nú, opinn fundur verkefni Gott að eldast var haldinn hér niðri í Nýsköpunarsetri mánudaginn 27. apríl og var mæting góð og umræður virkilega fínar og ábendingar sem komu, en heilt yfir í rauninni bara jákvæð umræða sem að þar átti sér stað og í rauninni uppbyggilega á margan hátt, en verkefnastjóri Gott að eldast sem er að vinna á vegum SSVAF var búin að gera könnun í aðdraganda þessa fundar sem hún mun síðan kynna fyrir okkur núna á næstu dögum og senda okkur til yfirferðar hér í stjórnsýslunni. Hér áðan var lögð fram fundagerð frá aðalfundi leigufélagsins Brákar og það er mikið samtal í gangi á milli Brákar og leigufélagsins Bríet sem að við þekkjum bæði tvö af góðu hér í Dölum að langmestu leyti og það er núna í bígerð að sameina þessi félög sem ég tel afar skynsamlegt að búa til eitt öflugt félag úr þessum tveimur. Svo vil ég einnig segja frá því að við erum í samtali við leigufélagið Bríet enn frekari uppbyggingu hér í Dölum. Þau fara á næstu vikum í það að græja hitt húsið þarna niður á Borgarbraut sem þau fengu úthlutað lóð fyrir í vetur, en síðan erum við búin að opna samtali frekari uppbyggingu inn í Bakkahvammi af því að okkur vantar sárlega íbúðir, samanber að við erum að hjakka í sömu tölum í íbúðatölum, en við vitum að fólk vil flytja til okkar og við vitum af störfum sem eru að losna sem kann að vanta þá íbúðir eða hús fyrir viðkomandi aðila og allt það, þannig að okkur veitir ekki af að þrýsta á Bríeti og vonandi fleiri að byggja upp hér í Dölum. Og ég hef verið í samtali við atvinnurekendur hér í Dölum sem eru með okkur í þessu liði að þrýsta á til að mynda leigufélagið Bríet. Nú, hér fyrir á fundinu var kynnt viljayfirlýsing á milli Dalabyggðar og Björgunarsveitarinnar og ég ætla ekki að orðlengja það að ég tel að það sé heillaskref að fara í þá vegferð. Svo vil ég tala vorverkin að þau eru hafin hér og í vikunum þá var götusópur á ferð hjá okkur og verið að hólufella hér í götur líka og ekki veitir af og ég vil gera meira af því eins og reyndar á þjóðvögunum. En og síðan voru skátarnir í tiltekt í gær, í sinni árlegu tiltekt og bara ber að þakka þeim fyrir það samstarf. Og svo er gaman að segja frá því hér að núna fyrir stuttu var sett upp gangbrautaskilti hér hinum með göttuna gangbraut og gert samkvæmt tillögu frá krökkum í Öðarskóla í 1. til 3. bekk og þau voru viðstödd þegar skilti var skrúað upp og vonandi verður mála síðan á göttuna í sumar, þannig að þau fengu það beint í æð að það skiptir máli að skipta sér af og koma með góðar ábendingar til sveitarfélagsins. Nú, útboð á hreinsun rotþróa í Dalabyggð er nú afstæðið og er unnið að frágangi í þeim efnum. Það bárust 2 tilboð í verkið og voru þau bæði allnokkuð innan þeirra kostnaðaráætlana sem við höfðum unnið, þannig að það er ánægjulegt að fá svoleiðis niðurstöðu eins og raun bar vitni. En bíðum við eftir að Vegagerðin bjóði út vegarkafla þann á þjóðvegi 60 sem stefnt hefur verið að fara í endurbætur á í sumar, þar segja kaflan frá Erpsstöðum að Haukadalsá. Ítt hefur verið ítrekað á svör og staðfestingu á því hvenær umræddur kafli fari í útboð en ekki fengist svör. Það eru vonbrigði því að glugginn til framkvæmda hann er þröngur eins og við öll vitum,
en vonandi rætist úr á allra næstu dögum. Svo kom formaður oddviti og formaður fræðslunefndar inn á það að tilraunaverkefni varðandi aksturinn á milli Búðardals og Borgarness, því verkefni er lokið að sinni og þannig stendur það. Nú síðan er gaman og dýrmætt að finna þann framkvæmdahug sem er víða í sveitarfélaginu þessar stundir. Það eru víða uppi áformum ýmiss konar uppbyggingu, bæði dreifbýli sem og hér í Búðardal, og það er nærtækt að vísa í fundargerð umhverfis- og skipulagsnefndar frá því í gær, þar sem voru ýmsir framkvæmdaleiðir til umfjöllunar og afgreiðslu, og það er vonandi að það rætist sem allra flest af þessum þáttum sem eru til undirbúnings, og þannig að uppbyggingin haldi áfram hér í Dölum. Nú svo það kosningarnar sem fara fram laugardaginn 16. maí, eins og vonandi allir vita, og ég vil hvetja íbúa Dalabyggðar til að mæta á kjörstað og taka þátt í þessari lýðræðisveislu, þannig að ný sveitarstjórn Dalabyggðar fái skýrt umboð til að sinna áfram góðum verkum hér í Dölum að kosningum loknum. Það var kynningarfundur frambjóðandinn fór fram þann 7. maí síðastliðinn í Dalabúð, og það verður spennandi að sjá hverju framvindur. Síðan hafa bæst við nokkrir frambjóðendur, þannig að þetta verður spennandi. En gott fólk, allt hefur sinn tíma, og þessi skýrsla mín hér á þessum fundi er sú síðasta hjá mér, því ráðningartími minn rennur út þann 31. maí næstkomandi. Sá tími sem liðið hefur frá því að ég tók við starfi hér í Dölum hefur liðið hratt og verið bæði viðburðar og lærdómsríkur á margan hátt. Og ég vil þakka ykkur fyrir það tækifæri sem að mér bauðst óvænt sumarið 2022 og það traust sem að þið hafi sýnt mér á þessum tíma og það góða samstarf sem að hefur verið við lýði. Einnig vil ég þakka mínu góða samstarfsfólki hér í stjórnkerfinu fyrir gott samstarf. Svo hljóðar það og ég þakka fyrir mig en svara spurningum ef einhverjar eru. Takk. Takk Bjarki. Einhvers vil ræða skýrslu sveitarstjóra? Þá förum við í dagskrárlið númer 23 sem er mál 26.05.013. Kjörtímabilið 2022 til 2026. Þetta er bara svona opin liður til umræðu. Einar, gjör svo vel. Ríð og vaði. Ágætu fundamenn. Já, það er ágætt kannski að enda síðasta fundin á svona kannski bara opnum lið. Ég get nú sagt, ég er kannski ekki búin að undirbúa einhverja langa tölu en mér svona datt í hug bara að nefna svona það sem kom upp í hugan á mér, það sem að við höfum komist yfir. Það sem að mér finnst kannski vert að minnast fyrst er að ég held ég farið með rétt mál að þessi sveitarstjórn er búin að starfa í 4 ár og hún hefur samþykkt öll mál samhljóða. Og einstaka mál hefur kannski einhver þurft að víkja bara út af eðlilegum ástæðum eða eitthvað svoleiðis. En annars hafa öll mál verið samþykkt samhljóða sem að ég held að það svona kannski kristallega aðeins bara hvernig þetta hefur verið. Það hafa allir verið að róa að sama marki og ég síðan gerir mér ekki grein fyrir því hvort að það síðan það sem sé að gerast að það sé ekki alveg jafn mikill áhuga á sveitarstjórnarmálum núna út af því að það er kannski ekki búið að vera nógu mikil átök. Það má vel vera en ég held að þetta sé þannig að sko hvort sem að eru listar eða persónukjör að þá er það nú þannig í langflestum sveitarfélögum að það eru flestir að vinna að því sama. Það eru allir með þessi sömu grunngildi. Við viljum flesta sama og ég ætla kannski bara að tína upp svona nokkur atriði sem að koma upp í hugan á mér. Það er til dæmis Bjarki kom aðeins inn á húsnæðismál. Mér reiknast til að allavega síðan 2020 þá er sveitarfélagið búið að hafa svona milligöngu um það að það verið byggðar hérna 10 íbúðir og það er mjög ánægjulegt að það er á döfinni núna að byggja meira og það sést kannski hver þörfin var mikil innanfrá að íbúatalan hefur nánast staðið í stað þó að hafi aukist allt þetta húsnæði. Skipulagsmál hafa verið alveg fyrirferðar mikil hér og aðalskipulag fór í gegn. Ég held að eitt af því sem hafi verið mjög gott sem við höfum tekið í gegn hér sem mörg sveitarfélög eru að vinna í núna, það eru vindorkumál. Við erum búin að fara í gegnum alla þessa vinnu og ég held að sveitarfélagið
standi mjög sterkt í sinni ákvörðun og þetta auðveldi í raun og veru allt sem á eftir að koma, því að þau mál eru ekki útkljáð. En við erum í sjálfum sér töluvert bara á undan mörgum öðrum út af því hvernig við tókum á þessu. Menningarmál. Ég hef setið í menningarmálanefnd á þessu kjörtímabili og ég gerði mig kannski ekki alveg grein fyrir hvað þau eru raun og veru mikil með að við stærð á sveitarfélagi. Ég er nokkuð viss um það að salir á höfuðborgarsvæðinu í öðrum byggðarlögum, þeir myndu allir, ef það væri jafngóð mæting þar, prósentulega eins og hér er ofta á ýmsa menningarviðburði. Ég lít þannig á þegar að mæta hér 20, 30, 40 manns á eitthvað, alveg svo gerist til dæmis nú bara síðast á kosningafundi hérna í síðustu viku sem mættu 50 manns. Ef það væri sama hlutfall sem myndi mæta þá væri það 15-20 manns á kosningafundi í Reykjavík sko. Þannig að menningarmál eru blómleg hérna, það er bæjarhátíð, það er Jörfagleði, leikfélagið, en kannski einna stærstu menningarviðburðirnir okkar eru þorrablótin okkar og ég held að þau eru svona í sögulegri uppsveiflu. Ég held að það er rúmlega 700 manns hafi mætt þorrablót á þessu ári í sýslunni. Ég held að það sé í raun og veru alveg ótrúlegt. Annað sem ég held að við eigum að hrósa okkur af er að hér er mjög opin stjórnsýsla og íbúar hafa mjög mikinn aðgang að ákvörðunum. Það er eiginlega engar bindandi ákvarðanir teknar í sveitarstjórn en einu á þess að séu hér opnir fundir, einhverjir kynningafundir. Þannig að fólk hefur töluvert tækifæri til að koma sínu að. Hér er ekki, hvað maður að segja, hér er ekki skrínað inn gögn. Ef fólk sendir eitthvað á byggðarráð eða sveitarstjórn þá er alltaf tekið fyrir. Það er ekki mál eru ekki kæfð hér einhvers staðar á bakvið í einhverjum nefndum og annað eins og maður hefur alveg heyrt að sé einhvers staðar gert. Og svo kannski stóra málið okkar á þessu kjörtímabili er náttúrulega bara hérna hinum megin við göttuna. Ég fór nú eitthvað að rifja upp þegar ég byrjaði í þessu brölti 2018 að þá var einhvern tímann slengt fram við mig að ég væri bara í þessu út af einu máli að gefa kost á mér í sveitarstjórn. Að það væri bara til þess að fara ég að byggja íþróttahús og kannski fór ég á stað í það að einhverju leyti þannig en ég hef nú svona farið í ýmislegt á þessu kjörtímabili og sérstaklega kannski á hinu kjörtímabilinu ég var allt í einu farin að kaffæra mér í mál tengt skógrækt og ýmsu sem ég hafði ekkert komið nálægt sko. En haft bara gaman af. Mér varst kannski mjög gaman af því að í Skessuhorni 3 dögum áður en við vígðum íþróttamannvirkin, sem sagt 25. febrúar, þá var leiðari ritstjóra eingöngu þetta hérna hjá okkur. Minnir að leiðarinn hefði heitið Torgið í Búðardal og með leyfi oddvitan langar mér að lesa smá part upp úr. Velta má því fyrir sér hvort sveitarfélagið hafi yfirleitt haft ráð á að ráðast ekki í þessa framkvæmd. Ég held að þetta sé alveg rétt hjá Magnúsi og þetta voru orð, mér minnistætt 2018 á fundum hér í aðdraganda kosninga að það var eitthvað það að íbúar voru hræddir við kostnaðina á þessu, voru hræddir við hvað er dýrt að reka þetta en ég held að það sé ótrúlega gott að þessi komið upp núna. Við stöndum miklu sterkari, það verður eins og við segjum, það er eftirspurn eftir ungt fólk vill koma hérna og ég er svona nokkuð viss það að þetta fólk væri kannski ekki að horfa hingað ef þetta væri ekki komið. Þannig að ég held að það hafi verið ótrúlega sterkt hjá okkur að gera þetta. Kannski að lokum, ég er búinn að búa hérna í 24 ár, 12 af þeim árum hef ég verið svona viðloðandi sveitarstjórnarmáli. Ég var líka varamaður síðast þegar voru listar 2006 til 10 þá var ég fyrsti varamaður á einu listanum og þetta hefur verið kaflaskipt. Það er alveg listadæmið var sér bara út af fyrir sig svo sem alveg 2018 kjörtímabili til 22 það var algjörlega, þar var bara fyrri og seinni hálfleikur. Það voru töluvert mikil átök fyrstu 2 árin eins og sumir við borðið mun eftir. Ég held nú á endanum þá hafi það bara styrkt okkur. Það þurfti bara að útkljá þarna ákveðin mál og það er verið að klára
þessi mál núna og mörg af þeim. Þetta síðan kannski skilar sér síðan í því að við erum að klára núna kjörtímabil sem að ég leyfi mér eiginlega fullir að allavega í sögu Dalabyggðar hefur aldrei farið í gegn heilt kjörtímabil þar sem öll mál eru samþykkt samhljóða. Ég er nokkuð viss um það. Kannski bara lokum að því að ég var ekki svona fyrirhyggjusamur eins og margir félaga mínir að skorast undan kjöri í kosningunum. Þá hef ég eins og fleiri ekki gefið kost á mér og ætla ekki að gefa kost á mér að þessu sinni. Ég held að það sé gott mál að það er komið nýtt fólk sem ætlar að taka slaginn og vonandi kannski bætast aðeins fleiri við fram á laugardag. Þetta er skemmtilegt þó það sé stundum krefjandi að vinna í þessu. Þannig að þeir sem eru að hlusta á YouTube og ef þau eru eitthvað að hugsa þá takið þið bara slaginn og haldið áfram að byggja upp flott samfélag. Takk. Takk fyrir þetta, Einar. Fleiri sem vilja? Skúli, gjörðu svo vel. Oddviti, góðir fundamenn, látið nú ekki líður ykkur. Ég ætla að taka undir allt sem Einar sagði. Það hefur ekki alltaf gerst en við höfum alltaf verið kannski sammála að lokum og það kannski enginn þetta kjörtímabil. Að sveitarstjórnin hefur alltaf komist á niðurstöðu og við höfum verið ótrúlega samstíga. Og ég held mitt eins og Einar sagði að þetta hefði ekki getað gengið betur. Þetta er miklu betra heldur en 2018 en við lærðum rosalega mikið af því líka. Og þetta er allavega loka fundurinn hjá mér, allavega í bíli. Og ég vil bara þakka kærlega fyrir samstarfið. Það hefur verið rosalega gaman að vinna með ykkur og ég held að allir hafi lagt á sig nákvæmlega allt sem þeir gátu til að gera þetta samfélag enn betra. Og ég segi bara áfram Dalabyggð. Takk. Takk fyrir þetta, Skúli. Fleiri sem vilja taka til máls? Garðar, gjörðu svo vel. Oddviti, kæru fundamenn, ég bara að taka undir með Skúla og Einari að þetta síðasta kjörtímabil hefur verið bara stórgott. Og samvinnan er búin að vera alveg frábær. Og það þýðir ekki alltaf að það hafa allir verið sammála í upphafi, en vinnan fór fram gagnadrifið og mál voru unnin vel, en ekki tekin eftir á með einhverjum upprópunum. Að það var farið í bara í vinnu, að leggjast í hlutina og reyna að gera allt sem best þannig að það gagnaðist sveitarfélaginu og samfélaginu og gerði gott. Það er ekki sjálfgefið að svona gerist. Þetta kostar allt vinnu og það þarf að leggja þó nokkuð mikið á sig til að svona geti gerst. Þannig að ég vil bara hvetja sem flesta sem hafa áhuga á því að starfa í sveitarstjórn að hugsa það svolítið og gefa kost á sér og fara í vinnuna. Það er hægt að gera ótrúlega miklu hluti og þetta framtíð Dalabyggðar er björt. Þannig að það er búið að leggja ákveðin grunn núna og nú kemur auðvitað kannski smá tímabil sem þarf aðeins að halda að sér höndum með að vera að komast í gegnum stærsta kúrfin. En svo er bara áfram gakk. Nú vonandi fyrir að fjölga fólki meira, fyrir að fá íbúðir. Þannig að þetta er bara rétt að byrja. En ég vil bara þakka oddvita og formanni byggðarráðs, sveitarstjóra og öðrum sveitarstjórnarfulltrúum fyrir samstarfi á kjörtímabilinu sem bara búið að vera lærdómsríkt og mjög gott sem maður búið að. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Garðar. Fleiri sem vilja taka til máls? Þuríður, gjörðu svo vel. Oddviti og fundamenn, ég ætla að þakka bara fyrir sérstaklega gott og skemmtilegt samstarf síðustu 4 árin og auðvitað þeir sem voru með okkur hérna 2018 það var oft fjör en við ráðum nú að svo við restina að ræða okkur niður á hlutina og það hefum við gert það ennþá betur á þessu kjörtímabili, unnið saman og rætt okkur niður á niðurstöður.
ég sé bara áfram, eins og Skúli, áfram Dalabyggð, áfram GAK. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls. Eyjólfur, gjörðu svo vel. Oddviti og aðri góði fundamenn. Þetta er minn síðasti sveitarstjórnarfundur í Dalabyggð að sinni þar sem að ég skorast undan kjöri í kosningunum núna á laugardaginn. En ég vil bara þakka öllum þeim sem hafa setið í sveitarstjórn með mér og öllu starfsfólki Dalabyggðar og sveitarstjóra bara fyrir samstarfið á undanförnum árum. Þetta kjörtímabil hefur gengið mjög vel. Jú, það var oft róstursamt 2018-2022 en það gekk vel og ég held að allir hafi lært eitthvað á því. Hér er gott að vera og það sem ég er kannski hugleiknast eftir setu mína í sveitarstjórn, þetta nú að verða 12 ára tímabil núna frá því ég fletti upp í símanum hérna rétt áðan. Ég gaf kost á mér sem fyrsti varamaður í sveitarstjórn Dalabyggðar degi fyrir kjördag 2014. Þannig að það er ennþá tækifæri fyrir fólk að gefa kost á sér og ná kjöri. En svona síðasta 1-2 árin þar sem að mér er kannski hugleiknast í starfsumhverfi sveitarfélagana, það eru samskipti ríkis og sveitarfélaga. Og það er bara svona til þeirra sem taka sæti í sveitarstjórn að þetta er alveg hellingsvinna að passa upp á hagsmunagæsluna og passa upp á að okkur sé að fylgja eftir þeim hlutum sem við eigum rétt á sem sveitarfélög í hennu stóra umhverfi að ríkið virðist geta gert allt en ekki alltaf sveitarfélögin fá ekki að komast upp með það sama gagnvart ríkinu. En sólin skín núna hérna og það er bara bjart framundan og það er ánægjulegt að íþróttamannvirkin eru komin hér í rekstur, stærsta framkvæmd núna í seinni tíð hér í sveitarfélaginu og bara ég vil sjá sem flesta gefa kost á sér til starfa í sveitarstjórn og nefndum í framhaldinu og kannski númer 1, 2 og 3 mætið á kjörstað og nýtið eitthvað lýðræðislega rétt til þess að hafa áhrif á samfélagið. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Eyjólfur. Fleiri sem vilja taka til máls? Skúli, gjörðu svo vel. Eftir. Já, ég hef haft það fyrir reglu og reyni að vera alltaf síðasti ræðumaður en ég get það ekki því Inga þarf að slíta fundi síðan að vera miður. En það er eitt sem ég gleymdi nefnilega, eða kannski gleymdi ekki, heldur alltaf að ég hafa það í síðustu ræðinu. Það var þakkir til sveitarstjóra og alls starffólksins. Ég held að það hafi verið mikil gæfa þegar við létum ráðningarskrifstofuna hringja í Bjarka og bjóða honum í kaffi og taka spjall við hann hérna og bjóða honum starf sveitarstjóra 2022 og ég held að við hefðum ekki getað náð betri sveitarstjóra til að vinna með okkur. Og svo er eitt sem ég meina langa kannski að hvísla að næstu kjörnu sveitarstjórnarmönnum. Ég hef haft það fyrir reglu að þegar ég kem á skrifstofuna þá labba ég alltaf einn ganginn og býð góðan daginn. Ég held að það sé mögulega regla því að starffólki á skrifstofunni það er það sem heldur batterinu gangandi. Og það er mjög gott að sýna í aðeins svona þó að sé ekki nema bara bjóða góðan daginn, þá veit allavega að maður er til. En bara takk kærlega fyrir þetta frábæra starffólk sem vinnur það á hrós skilið. Bara takk. Takk, Skúli. Guðlaug, við maður ekki svo vel. Oddviti, kæru fundamenn. Jú, ég er í framboði til þess að halda áfram. Það kemur í ljós á einhvern tímann í laugardagskvöld eða nóttina hvort að ég fæ brautagengi í það eða ekki, en virkilega vonast ég til þess, en það væri ekki að gefa kost á mér annars. En þessar sveitarstjórn núna
Og ég vil bara fyrst og fremst þakka ykkur, þakka sveitarstjóra fyrir samstarfið, þakka starfsfólkinu fyrir þeirra störf og síðast en ekki síst að þakka nefndafólkinu mín í umhverfis- og skipulagsnefnd. Það hefur stundum þurft að ræða mál þar, svo nefnd ekki alveg átakalaus en hún hefur alltaf komist að niðurstöðu. En bara til ykkar hérna, kæra þakki fyrir samstarfið. Takk fyrir þetta, Gulla. Skúli aftur? Nei. Ég ætla bara, já, Bjarki, gjör svo vel. Já, oddviti og góði fundamenn, aðri tilheyrendur. Ég vil í rauninni bara fá að þakka fyrir hlý orð í minn garð og ekki síður starfsfólks af því það er svo sannarlega skilið heldur betur. Tek undir það sem Skúli segir að í hvet kjörna fulltrúa til að droppa við þó það sé ekki nema í kaffibolla. Það er oft bara ágætt að taka spjallið óformlega. Það eru óheimi margir sem koma að stjórnsýslu Dalabyggðar með einum eða öðrum hætti og starfsfólk hér á skrifstofunni, starfsfólk okkar hér hinum við götuna, gríðarlega dýrmætt starfsfólk í skólunum okkar og síðan þeir sem eru út á örkinni annars staðar. Þetta skiptir allt máli og er í rauninni andlit samfélagsins oft á tíðum. Þannig að það skiptir máli og við þurfum að hlúa að mannauðnum eins og við getum, bæði þeim sem eru í vinnunni, bara í framlínunni svokölluðu, það er að segja kennarar og aðri starfsmenn skólan okkar, starfsmenn íþróttamiðstöðvarinnar og fleiri og síðan þau sem hér eru á skrifstofunni. Þetta skiptir allt máli að tannhjólin virki og þá kemur að sveitarstjórn, byggðarráði og nefndum, fagnefndum. Þannig allt þarf þetta að virka til að hlutirnir séu þannig að íbúarnir upplifi skilvirkni og að skattfénu sé vel varið. Það skiptir máli. Þannig að ég bara aftur vil ítreka þakkir fyrir gott samstarf og skilvirkt samstarf. Það skiptir máli að þetta sé ekki bara einhver kaffiklúbbur þó sé gaman að hittast yfir kaffibolla og spjalla, að skilvirknin skiptir líka máli. Og ég er handviss um það eins og ég hef sagt að framtíð Dalana og Dalabyggðar er björt og ég vona bara að það auðnist að halda áfram þessu uppbyggingarstarfi sem verið hefur síðustu misseri og ár. Takk. Takk fyrir þetta, Bjarki. Fleiri sem vilja taka til máls? Þá nýti ég tækifæri og síðasta orði. Mér langar bara að taka undir atriði sem þið eru búin að nefna. Einar var með góða yfirferð. Ég hef oft sagt að þessi sveitarstjórn lenti svolítið hlaupandi. Þú veist, við náðum að byrja að starfa bara alveg leið og við tókum til starfa. Það búið að vera einstaklega lærdómsrík 4 ár og einstaklega ánægilegt kjörtímabil. Þetta er fyrsta kjörtímabil mitt, vonandi ekki eina. Og já, bara takk fyrir samstarfið, það búið að vera mjög skemmtilegt og fræðandi. Takk fyrir samstarfið einnig sveitarstjóri. Ég er líka á því að við hefum ekki gert allt sem við hefum náð að gera án svona öflugs sveitarstjóra. Skiptir allt máli hvernig þetta starfar allt saman og öflugs starfsfólks sveitarfélagsins, saman hvort það er á skrifstofu eða annars staðar eins og Bjarki var að nefna. Takk fyrir og já, mætið á kjörstað kannski, íbúa Dalabyggðar, allir. Ég ætla að opna orðið aftur ef eitthvað vill. Allt útrætt. Þá ætla ég að bara slíta fundi. Við göngum frá fundagerð eftir fund. Takk fyrir.